Awe Extra Digital ta kontinuá ku nos programa riba Kome Salú. Nos invitadonan di awe ta Minister di Desaroyo Ekonómiko Ruisandro Cijntje i Ronnie Cornelius tambe di MEO. Segun Minister Cijntje, ta manera e palabra mes ta bisa, kome salú. E ta pa bo mes salú. Una bes bo komprondé esaki bo ta bai kuminsá pensa diferente. Segun Ronnie Cornelius, Ora nos pensa riba kuminda nos mester kuminsá pensa mas riba nutrishon. Ta konsiente di kiko bo ta kome i na unda bo ta kome. Konsientisashon di nos komunidat tambe ta un di e metanan di e kòntròlnan di meo. Awe nos ta sinta aki nanan pa hiba un kòmbersashon tokante di preis, ekonomia i un tópiko basta importante, kome salú. E pregunta ta lo siguiente, kome salú ta karu? Bon, laga mi kontest'é, bo por kontest'é e pregunta di diferente ángulo, pero mi ta bisa kome salú pa bo salú, ora bo pone aksento riba esei nada no ta karu. Nada no ta karu pa bo hasi pa bo salú, pa bo bienestar. Dus, saliendo for di e punto di bista ei, mi ta bisa no, e no ta karu, pero e ora ei nos ta ban mesora, e ora ei preisnan, pasobra mi ta kere di nan nos yega. Anto kiko bo ta kome eigenlijk ta determiná pa bo eigenlijk ke ta salú òf ki bo ta kumpra òf kon bo ta traha bo plato. Pasobra bo por traha bo plato masha barata pero ku e ta saludabel òf bo ta gusta kome ku bista, ku loke bo ta tende ta dushi. Anto ke sous, ke ke anto e ora di nos ta ban bisa epa e kome dushi sabroso ei ta esei ta hasié karu. Dus tin tin masha hopi kos mes ku nos tin ku evaluá ora nos bisa ta karu. Pasobra bo por kome hopi salú ku berdura etsetera kaminda bo ta stoom esakinan kome di un forma masha gezond pero tòg wèl basta barata. Dus kiko ta karu ta bira e next pregunta e ora ei. Señor Cornelis, bo ta kompartí e mesun opinion? Sí, básikamente sí, pasobra kada hende tin su forsa di kompra. Anto kada hende sa su nesesidatnan den kuadro di su salú. Awor, bo por bai na un tienda di salú, kumpra tur kos, òf un restorant vegetariano kumpra tur kos ke ta bira karu, òf bo por disidí ku mi mes ta hasi e kos na kas, manera señor minister bisa. Anto bo ta evaluá. A base di bo forsa di kompra, bo ta disidí, pasobra bo salú ta na promé lugá. Bo ta disidí kiko ta importante, kiko tin prioridat pa ku bo salú, anto a base di esei bo ta sali en buska. Pasobra na fin di dia no. Nos tin ku bira mas kreativo. Un dje puntonan ta ku mayoria kos, 90% plus di kos nos ta importá djafó. Anto esei ta kore ki riesgo ku tur kos ku flukta den eksterior nos ta hañ'é riba nos bòrchi presentá akinan. Si bo mes por kuminsá planta den bo kurá kosnan di naturalesa, kosnan ku ta salú, batata dushi, spinashi, e kosnan ei ku ta kontribuí na bo salú, bo mes por mitigá e preisnan masha hopi mes. Den un kombersashon ku un siudadano a bin dilanti ku manera ku Santo Dos a indiká, nos ta kome ku wowo, kome ku bista, anto nos no ta tene kuenta ku kisas seizoen. Pero aki na Kòrsou nos no konosé seizoen, ke men esei praktikamente por ta un problema òf un solushon? Bon wak, ora bo ta papia di seizoen den un pais afó ku konosé seizoen, Kòrsou eigenlik Dor ku bo ta importá, bo ta importá den seizoen tambe. Dus e prijsnan ta ta bira mas karu. Laga bisa si bo kome kers, anto kers tin su temporada, tin su seizoen. Pero si bo import'é fuera di seizoen, ya e prijs ta altu, anto bo ta import'é mas altu. Dus mi ta bisa, bo sa, hopi bia akinan nos tin ku plania, nos por, nos no ta kome ku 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 un dieta. Nos ta come hopi bia loke dal na mi mente den momento ki e maya gana di come tal cos mi ta bay mi ta buske pa cumpra come dus bo no tin un plan anto e ta bira mas caro ora bo bay biba e bida ey tambe dus pa nos ban bek come salu bo por come hopi salu basta salu balansa basta barata pero por ta e ora ey si bo mes tin cu prepare anto por ta e sabor cu lo bo ta gusta. Ora bo kumpra algu ku ta ongezond, anto por ta mas karu mes, pero e ta smak mas dushi. Dus tin hopi mito tambe ku kumindanan mas mas gezond no ta asina dushi. Ta depende kon bo prepará esaki tambe bo por haña kumindanan hopi dushi pero hopi gezond. Dus mi ta kere ta ta un balansa nos tin ku buska den esakinan. Pero banda dje esei seizoen na Kòrsou bo ta importá. Dus ora bo ta importá. Ta dependé den ki seizoen bo ta importá produkto ku no ta krese den seizoen ei, e ta bira muchu mas karu tambe ori. Dus e ta por e por pasa di ta hopi mas karu tambe òf e ta mas karu tambe. Ta loke nos tin ku hasi ta balansá nos kuminda, wak kiko nos ta kumpra, kiko nos kada un su forsa di kumpra ta, anto kumpr'el pasobra na final di dia ta bo salú. Anto na bo salú bo tin ku sòr pa bo kome miyon posibel pasobra e lo por tin konsekuensia mañan ku Dios ke. Pues práktikamente nos por komprondé ori ku kome salú mayoria bihé ta mar'el na un dieta di baha di peso tambe. Juist. Juist. Anto no nesesariamente bo mester mar'é na esei so pasobra un ta bahamentu di peso tin otro. Malesanan manera preshon, tin otro kolesteròl, tin suku. Dus tin hopi otro kosnan ku bo tin ku kome den balansa p'e tambe pa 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 tur kos, pa bo órganonan ta mihó, pa bo kurason ta mihó, pa bo mes por pensa mas mihó tambe i pa bo eigentlik p'e vitaminanan ku bo kurpa mester den su totalidat pa bo funshoná mas mihó. Pues en bèrdat. Kosnan saludabel a bira e prijs a oumentá, esei no ta un sekreto, el a oumentá, pero ainda mi ta bisa ku si nos, manera señor Cornelius a bisa, si nos tambe tuma tiki tempu planta un pal di banana, awor aki nos a kita tur planta palunan ku ta saka flor, pero planta pal di banana, planta kosnan saludabel, bo por kome hopi gezond, anto tòg ku ku haña forsa, haña vitaminanan ku bo kurpa mester. Pero tòg barata. Pero ta kon nos ta trese balansa i kon nos ta pasa e informashon over pa pa nos por kuminsá tin palu makaprui, granatapel, tur e konai nos a tin ántes den kurai kas. Pero awendia bo no ta haña esaki nan mes. Dus ta ta kosnan ku nos tin ku pensa bèk di planta e tipo di palunan ku tabata krese den kurai kas ku bo ta kome nan haña hopi vitamina en bes di mati flor so. Ta yega un dia ku nos lo eduká e pueblo di tal sistema ku nos ta un pueblo kumpradó konsiente? Bo sa ku mi bisa mi pòtmòni lo mester yuda pa esei. Dikon? Pasobra mi pòtmòni awor aki ta un aplikashon ku banda di ku bo ta sa den kua supermarket e ta mas barata, pero tambe bo por sinta na kas traha bo lista di kompra. Sintando na kas awor aki traha bo lista di kompra pa bo mira den kua e ta mas barata, bo ta bo ta konsientisá hende tambe di kumpra di un forma mas responsabel. Banda di esei mi ta kere si mester bin mas informashon kon bo por kome mas saludabel, ki sort di kuminda bo por traha ku ta saludabel. Anto eseinan por ta nos mester tin programanan kaminda nos ta konsientisá hende pa dietistanan ku ta papia, chef kòknan ku ta mustra kon ta kushiná platonan ekisito pero di un forma mucho mas saludabel anto barata. Mi ta kere tiki tiki esaki tambe por bira un trend kaminda nos por pusha bai den direkshon di kome mas saludabel pero tòg ku lokual ku nos tin den nos saku. Anto esei tambe ta hopi importante pa nos por konsientisá riba esaki pasobra hopi bia nos ke bai e restorantnan di mas luho pero e ta bira mas karu òf nos ke kumpra kosnan mas karu pasobra esei nos ta kere ta mas dushi. Pasobra esei tambe nos ta un pueblo ku gusta kome ku ku hopi hopi smak. Dus esei tambe eigenlijk nos tin ku wak ku nos ta informá nos nos komunidat pa kome saludabel pero tòg ku smak. Señor Cornelis, lastu tempu nos tin hopi kòntròl andando, anto bo por konkluí ku kisas nos no tin kunes? Bo sa, promé ku mi bai kontestá e pregunta ei, mi kier a sluit an di riba loke minister bisa, pasobra bo tin dos aspekto, e aspekto di kome anto e aspekto di nutri bo mes. Ántes, wanneer minister bisa wor ei, palu di granatapel, skopapel, wak, si bo ku e bukinan di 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 bukinan kulinario ta bisa bo ku den fruta ku bèrdura tin masha masha hopi vitamina ku mineral ku ta suplai bo nesesidatnan di salú. Nos ta neglishá esei pa nos bai den restaurant kome luhoso, pasobra nos ke kome na smak. Anto pidiendo bek riba e kontrolnan, mi tin ku bisa bo ku nos banda di kontrolnan, nos a bin ta konsientisá nos komunidat ku nos tin ku desviá for di e kaminda di kompará nos mes ku otro. Pasobra esei nos ta hasi, nos ta midi forsa. Ke men di riba tur aspekto, tantu e aspekto di komementu komo e aspekto di di biba riba su mes. Si nos sali fi di e punto di bista no ku bo salú ta na promé lugá, no ta por tin ku kuid'é. Lo bo tin ku eduká bo mes pa kome salú, no ta men di kome kumindanan hopi vèt, hopi sous, hopi kos, pasobra dado momento esei no ta yuda bo. Pero e komunidat en general, si bo ripará bon, kada skina tin un lugá di kome. Kada hanchi tin un truki pan. Anto nos tin tendensia di nos ta ban truki pan, nos ta ban kome, kome anochi, kome fei ora, pero neglishando nos salú. E controlnan ultimamente ta netamente pa mustra bo tende, bo ta mira un restaurant luhoso cu su dining room, pero caminda e cuminda ta wordo prepara cu ta cu tin cu tra directamente riba bo salud, eynan ta e fuente cu ta laga tur cos di desea. Pero na final di dia nos ta haci nos parti, pero abo como consumidor tin e responsabilidad di cuida pa bo mes ora bo drenta den lugar. Mi ta kere diariamente ta bin gritonan aki na kantoor di kon karu prijsnan a bira, manera minister a indiká awor ei. Kiko nos ta ban hasi pa e pueblo no ban grita kon kar e kos ta, pero simplemente wak esun mihó. Bon, esei ta lokual ku nos tin ke yega na dje na formashon di nos hendenan. Nos a bin ku e Mi Potmoni pa tin komparashon di prijs, pero E ta simpelmente ku na momento ku na nos pareser e ta asina karu i e no ta un nesesidat, nos tin kon lag'é para. Si nos tur kuminsá lag'é para, anto e ora di nos ta mira ku e komportashon tambe dje esun ku ta bendé tambe ta kambia. Dus e e komersiante tambe ta mira epa ku e no ta bai. Awor aki nos ta zundra, pero nos ta kumpr'é tòg pasobra nos ta kere ku nos mester di dje. Anto hopi biaha por ta e no ta un gran nesesidat, pero e ta e deseo ku mi tin pa kome e produkto ei tòg. Dus tin bia ta e konsientisashon anto hasié algu di bo ku bo ta bisa no mi mi un ta mi gana por ta mi ta keda kuné gana di kome pero e no ta un nesesidat primario pa mi a kumpr'é. Lokual ku ta nesesidat primario lo bo tin ku kumpra pasobra bo mester di dje pero esnan ku e preisnan ta bira astronomikamente altu foral ora nos yega banda di nechi etsetera. Ta kon nos tin ku lag'é para numa, anto wak ku e preisnan e ora ta bai baha. Pasobra si nan no baha e ora nos lo tin ku keda sin sin kome nan. Entonces lag'é pa esun ku por i wak bo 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 laga bisa wak bo pòtmòni. Dus esei lo ta un di e e mensahenan ku mi tin. E ta algu difísil pa nos hasi pasobra ya tin hende ta bisa bo mi ta keda ku gana di kome nada pasobra mi ta muri bai sin kome tòg. Dus esei tambe ta un pensamentu eigenlijk ku ta pone ora ei ku maske kon karo ke ta nos a sigui kumpr'é tòg. Anto esei nos tin wak e balansa pa nos kada un su su saku eigenlijk kiko ta kumini bo mas ku mas ku otro. Pero mi ta kere ku informá, duna mas informashon na e komunidat, splika mas over di nutrishon, over di komementu. Mi ta kere nos por yega aki un par di tempu ku un un komunidat muchu mas balansá kon nan ta kome, kiko nan ta skohe, anto kon nan ta hasi nan kompra tambe. Pasobra na final di dia nos konosé hopi geval di hopi kas tambe kaminda hopi produkto ta keda pará den kashi gewoon. Pasobra nos ta kumpra tambe ora nos kòrda nos tin kumpra algu chikitu nos ta drenta nos ta piki kos ora bo yega kas por ta bo ta tene kaba den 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 kashi. Dus tur esaki nos tin ku wak nos komportashon di kompra tambe. Dus mi ta kere ta un totalidat ta yega ku nos tin ku keda forma nos mes, programanan ku ta forma nos mes, anto na na final mi ta kere nos lo yega einanan. Pero nos tin ku kuminsá planta tambe. E e pais aki tin ku kuminsá produsí bèk algun produkto, anto mi ta kere nos por produsí, ta un kuestion di kon nos ta organisá pa ban produsí mas pa nos pa nos mes uso. Si nos kuminsá ku esei kaba bo ta mira un komportashon ku lo kambia den importashon. Anto no ta kosnan ku no ta krese, batata ta un kos ku nos ta konsumí masha hopi mes, ta un kos ku ta krese basta fásil na Kòrsou aki na na banana tambe ta krese basta fásil, bakoba ta krese, nos tur ta tin par di bakoba na mucha den kurai kas. Dus mi ta kere nos tin ku ban bèk na e e e. E kustumbernan ei di di hinka man den tera pa asomba esei ta yuda nos tambe gasta ménos. Sí, kompletamente di akuerdo. Anto ami ta bisa adishonal, ora bo ta bes un kompra no, hasi bo mes un par di pregunta. Mane minister a bisa, e ta nesesario? E ta importante? E tin prioridat? Anto si bo kontesta sí, ora e kumpra esun ku ta kumini bo. Pasobra ultimamente nos ta den luna di desèmber awor aki. Últimamente nos ta, manera bisa, nos ta gusta midi, nos ke kompará. Si mi no tin mester di e kos ei no, pakiko mi tin ku kumpr'é? Pasku ta bini no, si mi tin un kason, un kamisa bon den mi kashi, pasikiko mi tin ku sali bai kumpra un kamisa nobo pa mi kompetí ku Meneer Sentje? No ta nesesario, paso ora yanüari bòltu no, ta bo ku bo so ku bo kas den bo problema. Ke nos di bira konsiente n'e parti di bestimentu, n'e parti di whatever ku nos ta kumpra, pero spesialmente n'e parti di komementu. Nos ta drentando un luna ku ta luna di komementu, tur hende tin fiesta, tur hende ta kome, pero konsiderá ku bo tin ku kome kosnan ku ta nutriente, anto kosnan ku ta bon pa bo salú. Pues nos yega na e konklushon ori ku kome salú no nesesariamente ta karu na momento ku bo plania, informá i ta konsiente kiko bo ta kumpra. Asina mes. Sí, asina mes. Mi ta kere fiel den esei. Dus, pero nos ta un komportashon ku nos tin ku ban kambia. Dus, un kustumber di hopi aña ku nos tin ku ban kambia. Anto tin bia nos tin asta dichonan pa nos por hasi, bo sa, pa nos por gasta mas. Anto tòg keda konforme, manera nos bisa, no, ta un bia mi ta biba. Dus, laat mi kome tur loke mi por kome awe, pasobra ta un bia mi ta biba. Dus, ta un komportashon eigenlijk dichonan pa nos por. por konsumí muchu mas ku nos mester konsumí pasobra nos ta nos ta trese manera un satisfakshon bisando nos mes ya ta un bia mi ta biba dus probechá kome tur loke bo por kome pero e no ta e realidat bo ta bezig eigenlijk ta gastando muchu mas ku lo bo lo a gasta den un situashon normal manera señor Cornelis a trese dilanti pues mi mensahe ta laga nos ta mas konsiente e e añanan ku ta bini aki laga nos informá nos mes i laga nos ban purba di produsí mas kuminda na kas, kome mas na kas, anto kome di un forma muchu mas saludabel, pasobra pa bo salú ta bon pa bo hasi lo máksimo tambe pa garantisá esaki. Di e forma aki Extra Digital ta kulminá ku nos programa riba e tópiko di kome salú. Manera bo mes por a tende durante henter e serie di programashon último dianan, tin faktornan ku nos no tin muchu kòntròl riba dje, manera por ehèmpel preis. Pero asta aki bo tin influencia, manera por ehempel den ki temporada bo ta come kico. Na final di dia, come salú ta den nos mes man. Educa bo mes, paga tinu, ta consciente di unda, kico y cuantu bo ta come. Biba salú. Cuida curpa. Te despues.